Tak tuntung, bau jagung merah padi, soyan jon, cewek lun, bau puntung jaro kaki. Tak tuntung, bau jagung merah padi, soyan jon, cewek lun, bau puntung jaro kaki. Oi, dong. Kan nyanyi lirik ji. Banjir. Tak tuntung. Buat jago merah peti. Baru 3 minggu dah malam kagak nak emak story. Lingo like I should when I took a walk around the neighborhood. Ya, geram. Hai bang. Cewek lu pekak kawin. Dia pegah you kuah lu mempan. Ipan kang mampan. Dia. Di lagi nyoting. Tu aja namai tahu tahakan. Kan thôi dang tiap dah pernah. Ya. Munyo ji tuntut dan nyawa mampan. Ya. Mentang merawan ji amalan pertama. Lingo like I should when I took a walk around the neighborhood. Godot panjang itu, geneku panjang mata. Jipo, jipiyo kampung Jawa pikat tudung, blau bakung kedai Cina. Cina pikatan leka diusili abia. Oi. Kau lagi yang lirik ji. Banjir. Rogot panjang iku. Gunungku panjang mata. Kena obat lo pegah rindu. Babu itu gua je pegah rindu. Lingo like I should when I took a walk around the neighborhood. Hai, lagunya ke? Lagu apa? Boh mana bulat-bulat pesapat hai adik. Pandai ke nyam lirik lagu ah. Banjir. Bawa mana Rom Hambo. Bawa dulu bekah dua. Hotel bak long aku jomblo. Mau rom gang kali ku agang Honda. Lingo like I should when I took a walk around the neighborhood. Kelun si. Hai bang. Ha. Lu bunuh aku jak keti. Ha. Rumpok cewek itu lu kata. Ya, Hotel bukan? ku klep. Hmm. Tapi bengek. Duit lang ting. Bengeh ada kata. Bengek hotel ku klep. Di ke nyoting. Oh. Menyo boh mana tak jempu manisan. Ya. Ta poding harakan mak malam pertama. Betul tak. Menyo bak TikTok cewek yang lebih goyang. Beb telah ada agam nak lelaki khabar. Lingo like I should when I took a walk around the neighborhood. Action. Tak tuntung, bau jagung merah pagi, soyan jon, cewek lun, puntung jaro kaki. Tak tuntung, bau jagung merah pagi, soyan jon. Honda. Sekarang buat apa dah? Apa yang weh? Honda guys, Honda. Kau nak pu weh di kau betul Honda. Honda weh di kau betul. City boy. Minggu tua tenang guys. City boy ke tu Honda.